Meta tkompla l-Kampjonat Nazzjonali tal-Handball bir-rebħa ta' 36-22 fuq Phoenix, Aloysians saru champions il-ġodda tal-kampjonat 2016-2017, partita illi maturat fl-ewwel taqsima meta huma fetħu vantaġġ 21-12. Filip Mifsud u Peter Naudi skurjaw 9 goals kull wieħed b'Naudi l-aħjar plejer tal-partita. Kirill Lamish skorja 5 goals u 4 goals kull wieħed. Heimien Gargano u Alex Di Plato, Jerome Zammid b'3 goals u gol kull wieħed minn Kurt Buġeja u Malcolm Zarp. Għal Phoenix, Tristan Gauci u Christian Oschlager skurjaw 5 goals kull wieħed, Mark Borg 4 goals, Matthew Spiteri 3 goals, Beppe Kassar 2 goals, David Borg, Kenneth Sappiano u Matthew Delicata gol kull wieħed. Referis tal-partita Stephen Cilja u Daniel Tanti. U f'partita fermi bilanċjata, De La Salle elbu l-Kavalieri 23-10 fejn sa tmiem l-ewwel taqsima De La Salle kellhom vantaġġ ta' 2 goals 12-10. L-aħjar scorer għal De La Salle kien Alan Portelli b'6 goals fil-waqt li Chris Magro u Morris Meli skurjaw 5 goals kull wieħed. Marcus Cordes 3 goals, Andrew Tabone 2 goals u bbat b'gowl kull wieħed Karl Paul Baldacchino u Mauro Camilleri. Għal Kavalieri 8 goals mill Marko Mihaljovic mażul ukoll bħala l-aħjar plejer tal-partita. Christian McLean b'4 goals, 3 goals kull wieħed u mbagħad Liam Harrison u Daniel Nedeljikovic fil-waqt li James Rousey, Mattias Caruana u Teo Caruana b'gowl kull wieħed. Referis ta' din il-partita kienu Clinton Mifsud u Daniel Tanti. Fit-tielet partita Luxol elbu lill-HMS 33-26 minkejja li sa tmiem l-ewwel taqsima kienu HMS 16-14 fil-vantaġġ. Boris Volax għal Luxol kien l-aħjar scorer b'11 gol kif ukoll l-aħjar plejer tal-logħba. Imed Ben Mussa u Joseph Tanti skurjaw 6 goals kull wieħed. Steve Cilja 4 goals fil-waqt li b'2 goals kull wieħed u mbagħad Gabriel Kolatej, Jake Camilleri u Nathan Bonello. Għall-HMS, Mattia Caruana skorja 7 goals, Francis Buhaġar 6 goals, Jeremy John Xikluna 4 goals fil-waqt li Nicholas Fava u Stefan Meli 3 goals kull wieħed. Matthew Xikluna 2 goals u mbagħad goal minn Robert Kakija. Referis tal-partita kienu Marilyn Aġus u Brian Aġus.